Door di alternativa aki, cu a keda anuncia ayera, Aruba ta bay spaar casi dos biaha mas hopi cu e introduccion di eigen bijdrage. Pesey mi ta haye un alternativa cu sigur ta preveni un impacto riba e cartera di nos hendenan, ta garantisa e cuido y cu nos hendenan ta sigui bebe nan remedinan y un solucion cu ami sigur ta aplaudi y ta hopi contento cu gobierno ta tin oido pa e peticion special cu nos tabata tin den Parlamento, caminda nos den pasado nos a, si mi no ta era, november 2021, nos a entrega un mocion como fraccion caminda tambe nos a urgi e parti di sociaal vangnet na gobierno. Pesey mes mi kier a termina elogiando e hecho cu gabinete Wever-Croes, mei mei di tur incertidumbre, mei mei di tur reto financiero cu nos pais ta pasando aden, ta sigui busca solucionnan na beneficio di nos pais. Mi mester bisa, mi ta gradici Minister Dangui Oduber cu ta sigui haci su maximo esfuerso pa mantene un cuido eficiente y efectivo y cu e cuido cu nos ta brinda na nos hendenan ta keda uno di calidad, sostenibel, accesibel y, mas cu tur cos, pagabel. Algo cu ta sumamente necesario y pa por garantisa calidad di bida di nos hendenan. Y mas cu claro mi ta gradici Minister Oduber cu tin oido pa nos mocion y na mes momento pa e carta cu ami a dirigi na su persona dia 31 di mei di aña aki. Dus pueblo por ta trankil, esaki ta un topico cu nos a bin trata di aña pasa, aña pasa februari, si mi no ta hera. Anto mi ta kere cu ta na su lugar cu gobierno a busca un alternativa y mi ta spera cu tambe bin hopi di alternativanan aki cu e meta primordial pa e impacto, preveni e impacto di cualkier cambio cu lo tin consecuencia riba e cartera pa nos hendenan, mirando nos ta pasando den momentonan hopi dificil y pa motibonan primordialmente door di desaroyonan mundial cu anos no ta nos no por hunga un rol riba nan, y sigur e guera na Europa tin un impacto hopi grandi. Caminda trobe anos como un pais chikito asina no por nada otro cu purba di reduci e impacto lo mihor posibel, cu hopi biaha man ta mara mirando e situacion cu nos ta den, pero asina mes bo ta ripara cu nos tin un gobierno hopi hopi asertivo y cu ta busca solucion na bienestar di nos hendenan.